28. apríl, klukkan er 9:10 og já, klukkan er aðeins öðruvísi þarna í Þýskalandi. Hún er ekki við sama tíma en ég ætla að rétta renni gegnum hvernig staðan í leikjum kvöldsins. Það KR yfir vann Grindavík 87-58 og Arsenal 3-0 yfir gegn Newcastle United. Og í handboltanum þá Stjarnan komin yfir gegn Gróttu 17-16 í undanúrslitum í úrvalsdeild kvenna og það 44 mínútur liðnar af þeim leik. Nóðum það, við komin í samband við Bjarka Má Elísson, atvinnumaður í handbolta í Þýskalandi. Hvað blessaður sæll eða ekki? Blessaður, blessaður. Herru, hvað klukkan á þér núna? Herru, hún að detta í 11. Já, og þá þú alltaf sofnaður eða ekki? Jú, alltaf fyrir 11. Já. Alltaf komin á fætu fyrir klukkan 6. En svo... Það skokka. Já. Nei, ég líf því inn. En ég samt reyna að fara að snemma svo. Það nú gott hjá þér. Takk. Herðu, þú ert búin að framlengja við félagið þitt sem ég næ Já. Aldrei að bera fram Æsenag Já Já, nákvæmlega Já, ég búin að gera ársframlengingu af þeim sem að já, eins og sem ekki meira að segja nefnum að við náttúrulega gætum verið að falla og gildi líka ef við það sko, þú við fyrir niður Já En þú allan að hérna þakkaði fyrir því í gær með áttamarka leik? Já, eða fyrir dag. Eða fyrir dag ásakið? Á lögadaginn. Já. Já, þetta var hérna helviti góðu leikur, sko. Við hérna unnum hérna gríðarlega sterkt lið og þetta við vorum búin að tapa átta leik í mér röð, þannig að þetta var mikilvægt fyrir sálina að vinna eitt leik. Sérstaklega ljósið þess að það voru fjórir fyrirunarlið menn meittir hjá okkur. Já. Tveir sem meittist í uppbytun, þannig að þetta var rosalega sætt. Eru þið að taka svona vel á því í uppbytun eða? Já, það var nú eitt sem að meitti sig helviti skemmtilega. Hann var að hérna að reyna að stækka gatið fyrir skórum að það á skónu sínum og rak skæði í gegn og í hendin á sér. Og fekk skurð á hendinu og þetta var upp á sjúkrahús og misti að leiknu þess vegna en hinn hérna meiti síðan svona hýja Er þetta ekki einn skröldlegustu meisli sem þú allan upplifað svona Jó. Að lýsfélaga? Jú, þetta verður að teljast mjög sérstætt en það var það fyrsta sem hann gerði í þessari viku það var að fá sér nýja skó Já En þið eru, já, þú ert ekki einir sem búin að framlengja, það eru Íslendingarnir náttúrulega þjálfari, hann aðasteytt Reynir Eyjólfsson. Já. Og Hannes og hann Jónsson. Hálf-selfisingurinn, eins og ég kýsa að kalla hann, Hannes Jón Jónsson. Já. Hérna, já, við erum allir búin að framlengja og okkur kemur svo vel saman, hérna, að við ákveðum allir að reyna að vera áfram allan í eitt ár í viðbótt. Hérna, en, já, það var náttúrulega bara... Klúppurinn ákveða náttúrulega bara að halda tryggð við þjálfarann sem hefur náttúrulega einnig gott starfið hérna og síðustu árin. Klúppurinn hefur verið í mikill siglingu sko og þó að við fyrir niður núna þá erum við þátt að halda eða öllu liðinu þannig að stefnan er sett að fara að beint upp aftur. Þannig að það svona verið að halda bara saman svona kjarnanum og þjálfarannum meðtöldum. Þannig að við erum bjartsýnir á framhaldi. En hvernig annars, svona, hefur þið fundist tímabili búið að vera hjá þér? Þú ert, já, byrjaði tímabili heldur betur að skora já. Mikið mörgum? Já, þetta hefur verið svona upp og niður, sko. Eins og kannski eðlilegt fyrir leikmann sem að spila svona fyrsta tímabili í Bundeslíkunni, sko. Hérna, en annars ég bara heilt yfir nokkuð sáttur, sko. Ég, hérna, maður hendur nokkuð leikir eftir og ég ætla allar einna. Bæta við eitthvað á mörgum, ég hefna, setti mig að mark með að skora 120 mörg, ég kom inn 112 og fjóruleg eftir, en hérna, jó, þetta náttúrulega bara, maður alltaf eldast við það að ná stöðuleika í sín leik og hérna, hérna út er náttúrulega að spilar við heimsklasa markmann ykkur einustu viku, ef ekki tvo, en þetta fyrir bara í bankan, reislabankan. Og vinninn á Íslandi, búinu að dullera heimsækja þig? Já, allara fjölskyldan hefur verið mjög duleg, hérna, jú, ég fæ þrjá vini, ég er búinn að fá einn og hérna, fæ svo tvo í viðbútt núna sem eftir eru. Það er bara líf og fjör. En hvernig annars svona,
já, hvernig hefur það allan hann úti? Ekki konaðin selfisingurinn, hún unnur alltaf eldon í þig og tekur að við þig? Jó, hún hefur staðið sér helviti vel í því og okkur líður bara mjög vel hérna. Þetta lítill bær en hérna, já, 50.000 manna bær og okkur kemur, hérna, okkur líður bara mjög vel, við erum í kóri íbúð hérna og hérna, klúppurinn hefur staðið allt sitt og liðsfélagið fínir og hérna, ja, við erum bara mjög sjátt og ánað með að hafa framlegt völinu hérna allan eitt ári viðbútt Já, mjög Og ertu þekktur hérna í heimabænum með það? Ég enda þekktur allt það sem ég kem af Já, auðvitað Nei, hérna Nei, allt Handbóllinn stór hérna sko en hérna ég get ekki sagt það að ég veri fyrir áriti því fyrir því bú Nei. En hérna það náttúrulega mjög góð aðsóknar leiki hjá okkur og stemningi góð og hérna og ég ætti sér ekki þekkti með að lata á þetta aðeins það kannski ekki allir 50.000 mann nei hérna allir 50.000 mann að ég búið mér að lata á þetta aðeins En ertu í einhverju sambandi við einhverja íslenska handbóltamenn hann úti? Já, ég kannski bara svona í gegnum Facebook þá sko en hérna síðan alltaf hittir maður þegar maður spila við það og þá spjalla maður aðeins við það en kannski aðlega hérna Óla Bjarka alltaf fyrrundi liðsfélagi minn, ég spjalla mikið á hann og en annars bara svona þegar ég hitti þá í leikjum og svona Já, en þú fylgist væntanlega aðeins með boltanum hérna heima? Já, ég búin að fylgjast með þeim leikin sem að það sýndir á rúf og rúf í þáttir Og hvernig lestir svona í þig þessi innvíi sem í gangi? Já, ég náttúrulega F-áingur var síðast í F-á Þannig að þú heldur með Ragnari Jóhans frekar en Árnasteini? Já, ekki endilega bara því að heldur mér bara Ragnar sko bara hérna, ég veit ekki, ég Þegar einhvern veginn ólst við það þóli ekki hauka og ég þóli ekki hauka menn þannig að ég held með að fá og síðan þið svona IPVF valur hérna það vona ég eiga menn mér farið úrslit en hérna ég vona F á taki titil og vona Daniel Freyr Andersson stórvinu minn eigi stórleiki núna í næstu leikjum Já Ertu byrjað að rappa eitthvað á þýsku? Þú ert nú gamall rappari hérna á Íslandi? Já, maður svona aðeins svona fyrta við það. Ég náttúrulega ennþá að læra orðin, sko. Og það kemur hægt á þétt. Ég er búin að senda 12 posta núna á þýsk blötu fyrirtæki sem í grendinni. Ég er ekki fengið inn svör ennþá. En ég er bjart síðan á það komið núna, bara mestinni. Já, auðvitað. Er ekki að spyrja því, þú getur allt? Já. Það löngu þetta Svona í lokin, hverju verða Íslandsmeistarar í Ólisteil Karla? Ég vona að fá, ég hefna vona það en það reyndar haukarnir, þeir voru helvíti öflugir hann í gær en þeir gæti snúið því við en ég ætla að spá að fá þig til Já, nákvæmlega Við skulum hafa það bara sem lokavörðinu, ég ætla að hleypa þér í bólið þegar þú ert nú skynsamur maður og ert alltaf svona fyrir allu Nákvæmlega, takk fyrir það gestur og eigiðu góðan þátt Já, það ætlaði ég að gera Herðu, eitt í lokin, enski bolti, þú ert púlar eða ekki? Jó, það var að vonst til að myndi glemma þessu Já, og þannig að þú ert ekki að fara að horfa að enska boltan síðustu tværum fyrir hennar Jó, ég bjartir maður og draumurinn lifir ennþá Ég vona bara nágrann og okkar í Everton Hjálpa okkur aðeins og þá þetta aftur komið og á rétt að breytt. Er mikið stemning hver enska boltanum hann í Þýskalandi? Nei, þeir vita allar hvað liðin heita, sko. Já. Þeir eru náttúrulega með sína eigin deild hérna sem hérna, hún helviti sterk allá hana. Ekki kannski jafn góða enska, en hún mjög sterk hann, þeir fylgjast bara með því. En ekki alveg jafn spennandi, kannski? Nei, hún hefði að búin bara í nóvember, sko. Og þú ert væntanlega komið með eitthvað lið þar eða ekki? Jó, ég Dortmundmaður Dortmundmaður? Já Rétt. Herði, ég þori ekki að skella á hákalæginu eins og ég var búin að undirbúa eftir því þannig að ég ætla bara að skella eitthvað íslenskt og gott Já, það var haukalægið
Haukalægin? Já, við skulum sleppa því. Já. Bestu þakki Bjarki Már. Takk sem leið. Þessar. Já, fara ekki langt hlusta góður. Við erum að fara núna yfir í fitness eftir smá stund. Það Einar Guðmann, eigandi fitness fyrir þetta sem verður hérna í spjall eftir smá stund. Og lokatölur í leik kvöldsins í ensku úrvalsdeildinni. Það Arsenal 3, Newcastle 0 sem gerir það verkum að Arsenal já, orðnir nokkuð góðir hérna í fjórðasætinu en Everton fjóru stigum eftir. Newcastle United hins vegar sitja í níunda sæti með 46 stig og fara sennilega ekkit upp ofar en það en þeir geta hins vegar farið neðar. Fúlam aðdándin hérna kvöld mun ábyggla meira spá í því hvernig fallbaráttan Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Og ég gleymdi náttúrulega minnast að ja aða leiknum í kvöld undan úrslitin í Ólisteild kvenna Stjarna 20 Grótta 20 og það 8 mínútur eftir að þeim leik. Íris Björk Símonardóttir komið 15 mörk varin í marki Grótta en Florentína Stansjó greinlega búin að svara fyrir sig í seinni hálfleik en hún búin að vera 6 skot núna í síðari hálfleik. Þannig að þetta veisla þarna í Garðabæ. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gest